Belai hambai ruo sini media rakno tini asomsa press meet haike nong media na ringai kokma saman ko abona karan joto nork ni media tini pirjak kok kabang ma jaga khanalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik dina 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Gobindo Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting paimani ya golo khumolong amchayo 5টা heke 6টা obai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai Mandai Takarjola tai obai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolongo phayai petrol bumrakha silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani je mana sobai sukrubai sogai kalang thangka tai borok tipra mothani sojak talarajak Khajurimura o jaga wachini tipra mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lukhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk beba khamai malia bonno khailaika mathar laika tai abo simiya Shantinagar haika Athrakat aro chini tipra motha lamagano tipra mothan party office lamagano tongmani abono bo sakao petrol luklai sogui kalang thaka abono haina hai nokgana tongma bagai local borok bathal laika police rok buthangai bathal laika obon bagai chung police rok no Radhapur PS no belai hambai boro tai chudu abo simiya kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak sikri sakrok kiri korok wngmani bagai dusi rok no je kono mohotei arrest khayangkai obo hai chung jara je tong kosong tongnai rok ba chung shanti priyo borok chung obo hai ke dera korok klai tongmono mathaknani bagai khna chung khumulung amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15ta bisi tai Khairpur Block ni andaro ADC village 4টা abono tine chung 19ta bisi tine chung khna 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obochini tipra mothani high command borok ni nirdeshena chung obo khlaio boni bagai chung khna sudo road block chimiya picketing tongnai chung thana bo gerau khainai dusi rokno jasa khabana obhai jara somaj durhi somaj ni samung khai tong samung haimya khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rokno borokno chinit to khlaiai police rok jodi obono jodi kono action naimiya public ni phan sohojogita nango hongkai borokno bo chung local hisabai chung jotno no borokno phan roi chung borokno rutugoi ti khlai lainai boni bagane chung kora podakhyap naoina omo hai tong kosong deramani bagane chung salchani bagai 12 ঘন্টা ni bagai tipra motha chung local khumulung amchani joto borok khumulung town committee ni borok no chung o jaga 12 ঘন্টা bonda gorka boni bagai ang je area o bon tongnai boni village ni bumung sanai Champabari Champonagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Molchom Purbo Belbari Shantinagar Purbo Janmojoy Nagar Radhapur South Radhapur Bubagra Tayong Yango Khairpur tongo sini Radha Mohanpur Poshim Radha Mohanpur Dupsora Bordhuman Thakur tai yango jirainare kholao jeta khobjak taban hangkai poshim jiraina khola purbo jiraina khola saidra village obo haike 19ta village na tine chini khana
12 घन्टा ni bonda goja boni bagai chino bon ni hataro जों नाहारजाका chini ambulance kaili gari dud gari baharak hol gari tai kuthini gari rok tongkhangkai जों borokno bonni awtar baireo जों borokno yakari nai borokno bagai जों kuno disturb khlaya borokno जों kesang khlaina जों borokno yakari rahnai oboni bagai ang koinai o amjani joto borok समाजनि सिखित borok nongni thineba ang nakar mung sanaina khana जों बाध्यतामूलक o khumulung area tongnai rok joto borok ni tong kesang tongnani bagai haike osoi osoi apod bipod binemano ta klaiting hreina yak jur khayai salchani जों 12 घन्टा ni bonda uthana jotono khamaiawai o jagara support khainani bagai ang koyo sekna obo jotono ni khana hongni 6ta ni sibi sarik 6ta jora jotono no phaiman jana ni bagai jotono no kobagai जों oboni tei norok ni media ni maddome जों janogo seknung sedang jotono hambai जों to main khlai chini je tarike thinganga जों picketing tongnai chini dosram brisha tongnai yango chini musulman boss dehake chini jiraina khola aro tongnai tai जों चम्पनगर ni hingkai chini bridge चम्पनगर bridge tongmani a jaga no tongnai o bhaikene जों o amchayo joto sarkar ni office tongmani borokno जों tinini saklai ro o jaga जों borokno kebono जों khulok riya sarkar ni office school college jesaponi tongtong aborokno जों koyo bondo khlainani bagai o jaga kuno bipod ajiawai area ni shantini haike area o tong kesang tongnani bagai joto abno support kaidengnai जों khanani bo sekna kobogo yang Sampurnagar ni जों yango Jampui route jeta phaimani Rasa Dasra Nagar ADC village ni under ni aing baire main route thangya जों yang jeta ADC area jeta khobjak mane abnotini जों bon saklai